Timitar, isem d wudem. Yid-wen ihi Timitar, isem d wudem, akka alma d 4, akked Muḥend Arezqi Ḥimer, umi nelli tiwwura n Radyu Tizi Uzzu. Mselxir a Muḥend Arezqi. Aslama-inek. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. I wigad i ɣ-d-isellen, mreḥba yes-i imi d-ruḥeɣ ɣer ɣur-wen nekkini, yak. Tiwwura n Radyu ldint i wigad merra i d-yessayasen ayen din i tɣamsa dagi di tmurt-nneɣ. Muḥend Arezqi Ḥimer, yid-k ara nerzu ass-a alma d At Wakal Aberkan, alma d At Buyeḥya, d taddart-ik deg i tlaleḍ ass n 7 deg waggur n janvier 47. Ad nuɣal cwiṭ ad d-nesmekti ciṭuḥ temẓi, ad d-nesmekti ciṭuḥ amecwar-inek daɣenni di tɣamsa dagi di tmurt-nneɣ, ɣas ulamma txedmeḍ aṭas akked tɣamsa taberranit, d ayen akk i ara d-nuɣal di Timitar, isem d wudem. Tignatin n lxedma, ahat di tallit-nni deg wasmi terziḍ asalu, almi d tura, ma dagi la txulef neɣ ala, imi mazal-ik ɣer ass-a d aneɣmas, Muḥend Arezqi Ḥimer, d amecwar ɣezzifen mliḥ ara d-nesmekti. Uqbel aya, bɣiɣ ad nuɣal, uqbel kulci, alma d taddart-ik, alma d At Buyeḥya, alma d temẓi, Muḥend Arezqi Ḥimer. Smekti-aɣ-d ciṭuḥ ussan-nni n temẓi di taddart-ik, imukan i d-iqqimen akka di ccfawat ɣer ass-a n wussan. Nebɣa ad t-id-nemmekti, xas mačči d yiwet. Ad zwireɣ si Mizer Buɛfir, din i luleɣ, yeɛni d idis, d Leɛzib, am akken zik-nni d Leɛzib, tura yuɣal xlaṣ ixleḍ akk s taddart, din i d-luleɣ, wagi d ukud leɛbeɣ aṭas i yellan di lmetl-iw di lweqt-nni, yella yiwen isem-is Ɛemran Belqasem, yiwen Muḥend Waɛmer, Kecmir, wagi isem-is Hessas Ɛmer, akken i d-nekker, nleɛb, nettruḥu ɣer Hmɛemret akken, neɣra di Hmɛemret kif kif. Ɣriɣ cwiṭ di taddart-nneɣ. Imekwan, yeɛni, ur ttruḥuɣ aṭas, ḥemmleɣ tala Gefren. Tala d yiwet n tala, ur ẓriɣ ara i Gefren neɣ Gefran, axaṭer ṣṣbeḥ-d ḍewren-as idurar, ɣummen-tt akkagi idurar akkagi. Donc, xas ini-d tala Gefren telha, smektayeɣ-tt-id aṭas, axaṭer yella yiwen ɣer-neɣ yettɛassa, qqaren-as Muḥa Tablayt, d netta i ixeddmen la répartition de l'eau, netta i ibeṭṭun aman, i iferrqen aman i twaculin. Ṣṣbeḥ ad yili tala Gefren, tameddit ad yili tala n wadda, le temps gaga da cartina, daɣen ad tili, yeɛni xeddmen la biodiversité, bla ma ẓran lɣaci di lweqt-nni. Donc, tella tala Gefren, yella Lmeɛmar, Budeḥman, lǧameɛ n wadda, lǧameɛ n taddart, wigad-agi d imekwan i ɣriɣ, d lǧameɛ, deg wayeg ttɣimin lɣaci, u daɣen llan imekwan deg wayeg. Amek i teɣram di tallit-nni, Ɛziz Muḥend Arezqi? Neɣra, nekk ɣriɣ Lqur'an di taddart, d'abord di taddart. Zwareɣ di Lqur'an. D aǧewwed i tettǧewwidem neɣ amek? Neqqar am zik. Telwiḥt ɣef ssmax. Nḥeffeḍ am akken nḥeffeḍ akk di tmura nniḍen. Tessneḍ ad tḍekkreḍ, Muḥend Arezqi? Ala, mačči di tkeṛ, ala. Xaṭi. Lqur'an ɣriɣ di lweqt-nni. 60 ḥizeb. Ur wwiḍeɣ ara 60 ḥizeb. Acḥal tessawḍeḍ? Ssawḍeɣ qrib 30. Qqaren-as ad d-izweǧ ciṭuḥ. Ssawḍeɣ 30, ssawḍeɣ قال أنا ما أقول لك لولا تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني. Ur ẓriɣ ara anga d ṣṣbeḥ laya-agi, dɣa din i ḥebseɣ, lgerra tekker, kecmeɣ cwiṭ ɣer lakul n tefransist, ɣriɣ waḥed dinna di taddart-nneɣ. Waqila ɛamayen akka. Kra n wagguren kan, neɣ acu? Ala, waḥed ɛamayen akka, qrib ɛamayen, xaṭer ssneɣ cwiṭ ad aruɣ, à peu près kan, di lweqt-nni. Ɣriɣ dinna, armi d asmi ṣerɣen lakul-nni imjuhad, dɣa dayen ḥebsen. Syenna ruḥeɣ ula nekk d aɣrib. Anda truḥeḍ, Muḥend Arezqi Ḥimer? Mbeɛd ruḥeɣ ɣer Fransa. Ruḥeɣ ɣer, mačči d axeddam. Mazal-iyi meẓẓiyeɣ maḍi maḍi, 12 n sna waqila di leɛmer-iw akkagi. Mi di lgerra-nni, ruḥeɣ ɣer Fransa, ɣer Rouen, din i kemmleɣ leqraya mbeɛd. Yewwi-yi baba ar ɣur-s, d nekk i yellan d win meqqren. Yella gma meqqren nniḍen isem-is Ceɛban, meqqren. Yella umenzu, terniḍ-d kečč. Rniɣ-d nekkini, netta wwin-t ɣer lḥebs, nekkini ruḥeɣ ɣer, yella ixeddem d receveur di lkar La Famille, elle porte le nom-nneɣ nekkni, Tizi. Asmi iruḥ ɣer lɛesker, yuɣal wwin-t ɣer lḥebs, nekk ggriɣ-d di Fransa akked baba, temmut yemma, nekk ggriɣ-d di Fransa akked baba, din i kemmleɣ leqraya, di tazwara, di Rouen. Sɛiɣ retard di leqraya, donc xeddmeɣ les cours du soir, u deg uzal xeddmeɣ, ttruḥuɣ ɣer l'école normale. Am kečč am wiyaḍ. Am nekk am wiyaḍ, am arrac, xas ula ɣelbeɣ-ten akk di leɛmer di lweqt-nni, nekk sɛiɣ 13 n sna, nitni sɛan waqila 7 snin neɣ 8 snin di leɛmer-nsen. U deg yiḍ xeddmeɣ les cours du soir pour rattraper le retard-nni. Tkemmleḍ leqraya. Mbeɛd kecmeɣ tebɛeɣ l'école commerciale. Uɣaleɣ d comptable, akken qqaren, xeddmeɣ leḥsabat. Tagi d la formation-nni d'origine. Tamezwarut. Tamezwarut, asmi d-usiɣ ɣer dagi, uɣaleɣ-d en 1966, 1966. Lxedma-inu di le ministère du Travail et des Affaires sociales, di le Secours national, netta i d-isewjaden leqraya, i yesseɣran arrac, les enfants n ccuhada, arrac n yimjuhad di lweqt-nni. Llan di Wehran, di Lezzayer, dagi di Tedmayt, yella yiwen tura han yuɣal centre de formation professionnelle, din i bdiɣ en 1966 la comptabilité. Kemmleɣ akkenni, walaɣ leḥsabat, nekk d leḥsabat, xelṭen-iyi leḥsabat, ur zmireɣ ara ad teffiɣ ara fell-ak. Ur teffiɣ ara fell-i. Dɣa bdiɣ ttaruɣ akka kan, tikkelt tamezwarut bdiɣ ttaruɣ cwiṭ dans une revue féminine, surtout bdiɣ ɣer tagi, c'est l'Union des femmes algériennes, tarbaɛt n tilawin Tiziri. Ttuɣ isem-is akken, Lǧazayriya, neɣ mačči Lǧazayriya, la, iruḥ yisem-is. Bdiɣ ttaruɣ akkagi, ttceggiɛeɣ-asen de temps en temps un article sous forme, tikkelt ɣef lɣna, tikkelt ɣef les expositions, la peinture. Mbeɛd kecmeɣ en 69, yennulfa-d yiwen uǧernan di lweqt-nni, yettwassnen di lweqt-nni aṭas, isem-is Africasia. Ixdem-it, xedmen tlata, rebɛa yemdanen. Yiwen d Azzayri, isem-is Ṣubḥi Belqasem, ad t-yerḥem Rebbi, yemmut. Yella Simon Mallet, wagi mmi-s i yeṭṭfen tura le journal Africasie, xaṭer Africasia yuɣal d Africasie mbeɛd. Donc c'est en 1969. Yella yiwen Ḥmed Baba Miski daɣen, di rebɛa yid-sen xelqen-d aǧernan-agi, nekk greɣ iman-iw di tlemmast. Akked Ṣubḥi Belqasem-agi i d amezwaru i ḥefḍeɣ ɣur-s. Netta i yi-sḥefḍen tikkelt tamezwarut, yenna-d amek, voilà, amek i ilaq ad taruḍ, amek i ilaq, acu i ilaq ad txedmeḍ. uxxam aql-i rwiɣ lḥal. A Ṛebbi tiliḍ yid-i ass-agi. Amek i txedmem lewqam ass-a d azegran, yetbaren la yettnadi ass-agi. A Ṛebbi gma-s uxxam terrem-t-id s axxam, am ass-a di llu-yidi akka idum, akka idum, akka idum, akka idum, akka idum. Akka idum. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem akked uneɣmas meqqren Muḥend Arezqi Ḥimer, i yellan yid-neɣ ihi alma d 4 n tmeddit, d awal ɣef tmeddurt-ines d umecwar-ines d wayen akk i yexdem di tɣamsa dagi di tmurt-nneɣ, u mazal-it d aneɣmas neɣ journaliste ar ass-a n wussan. D ayen akk ɣef ara d-nemmeslay, meɛna uqbel ad nebdu amecwar-agi n tɣamsa s umata, Muḥend Arezqi Ḥimer, bɣiɣ ad nuɣal cwiṭ ɣer taddart, xas ulamma ur tezgiḍ ara tineggura-agi dinna, meɛna tesɛeddaḍ temẓi-k dinna, aṭas i k-d-iqqimen di ccfawat ass-a n wussan, beɛda temẓi-k, imukan akk anda tetturarem zik-nni, urarat akk at zik i k-d-iqqimen akka deg wallaɣ. Syin ɣer-s daɣen ad nuɣal ɣer yiwet n tallit, xas ulamma qessiḥet mliḥ deg umezruy n tmurt n Lezzayer, tallit-agi n lgirra, amek i tt-teddrem di tallit-nni, ma d kečč ama d tizzyiwin-ik? Awa, tinna tḥuza akk Izzayriyen, yeɛni, lmeɛna, mkul yiwen amek i tḥuza, mkul yiwen amek i s-yecfa. Yella yiwen, tɛedda kan akka, am nekkini cfiɣ akkagi, meẓẓiyeɣ am nekk, am warrac yellan di lweqt-nni. Donc, ur nwala ara réellement acu yeḍran di lweqt-nni. Nettwali kan ma ad ruḥen ad d-suffɣen si taddart, ad d-awin, kini suffɣet-d zzwayel, ad nruḥ ad d-nawi, ad d-awin lmeytin si, yeɛni, ḍeggren di lǧameɛ, ad ten-walin lɣaci. Rran-aɣ yiwet tikkelt-agi, cfiɣ-as aṭas, aṭas, axaṭer tḥuza-yi aṭas. Nekkini s timmad-iw, ma ruḥeɣ, ttruḥuɣ, ttaliɣ mkul ṣṣbeḥ, yeɛni, ttaliɣ si taddart, ttruḥuɣ ɣer Larebɛa, ttawiɣ-d aɣrum. U mi leḥqeɣ ɣer din, mi leḥqeɣ s abrid, ad afeɣ lmuta deg ubrid. Ad afeɣ albaɛḍ nɣan-t deg ubrid lɛesker. Ad t-awin ɣer Larebɛa, ad t-torturin, ad t-sɛeddin di tcerket meskin, ad t-nɣen ukelli. Mbeɛd ad t-id-awin, mi tikli ad yaweḍ, ad yelḥeq ɣer ddew wakal aberkan, ad s-inin ruḥ ad truḥeḍ, xas ruḥ ad truḥeḍ s arraw-ik, xlaṣ, ha nserreḥ-ak. Mi yebda meskin tikli, ad s-ceɛlen si deffir. Ad t-nɣen si deffir. Yiwet tikkelt nuli-d daɣen si Lexmis, Lexmis, c'est le début le village, nuli-d nerkeb-d, nenna-d ahan lɛesker ad ṣubben lɛesker si Larebɛa, nḍegger akk iman-nneɣ ɣer daxel lkar. Nuli-d ɣer lkar, akken d-nelḥeq lkar ɣer yiwen n wemkan, ḥebsen-t lɛesker, u nɣan-d sin, ḍeggren-ten-id ad lḥun akken msakit ad ttegririben ccɣel n ccir. Wigad-agi, bnadem ur izmir ara ad nettu. Dɣa akked imeddukal-agi i d-bedreɣ akkagi, Ɛmer Belqasem, Ḥessas Ɛmer, akked Kecmir Muḥend Waɛmer. Rran-aɣ yiwet tikkelt en quarantaine, nnan lukan ad teffɣem si taddart, win ad yeffɣen si taddart ad wten fell-as. Swa si Tgemmunt Ɛzuz, swa si Larebɛa, swa seg At Yidir, anga hwalin iffeɣ kan, ad teffɣeḍ si taddart, ad d-qerṣen fell-ak lɛesker. Akken si warrac-agi, llan wiyaḍ daɣen ur ffiɣ ara fell-asen, ay semḥen. Nuli-d ass amezwaru, d-nnan, azekka ur tettalim ara, ass-nni nekni nuli ɣer Larebɛa i wakken ad d-nawi aɣrum. Dɣa ṭṭfen-aɣ. Wwin-aɣ-d, sɛeddan-aɣ-d akken traverser taddart, ccɣel deg umjuhad, vraiment. Nɛedda tawwurt, newwi-d aɣrum-nni akked-neɣ, nessaweḍ armi ntraversi akk taddart, yeɛni ncerreɛ akk akken taddart, armi nelḥeq ar yiwen umkan qqaren-as, yeɛni, lǧameɛ taddart. D lǧiha nniḍen, d ṭṭerf nniḍen n taddart, kksen-aɣ aɣrum-nni, fkan-aɣ ibeqqayen, ḍeggren-aɣ-d daɣen. Aṭas n leḥwayeǧ i yeḍran akkagi, nihni xedmen, nekni nexdem d'un côté. Nihni xedmen lkazirnat, par exemple, di lǧameɛ n taddart, ur zmiren, di lǧameɛ n taddart, ur izmir ad iruḥ ukamyun ar dinna. Donc, lmakla-nsen ilaq, ayen akken ttawin i wakken ad t-ččen, ilaq ad ǧǧen deg yiwen umkan, qqaren-as lǧameɛ n wadda. Ad d-leḥqen ikamyunen ar din, ad sersen sselɛa-nsen. Nekni ad nruḥ ad d-nawi zzwayel, ad s-nɛebbi, ad aɣ-d-awin mkul yiwen akken kan akk, yernu ẓran akk yesɛan zzayla ur nesɛi ara. D les 4x4-nneɣ zik nesɛa yakk. Ad neffeɣ, ad d-nawi zzwayel-nni, akken ad ntraversi taddart, nṭeggir lmakla deg ubrid. I lɣaci, mi d-nuɣal ad d-nejmeɛ amur-nneɣ. Yeɛni, ulac, nihni xedmen, nihni xedmen, nekkni xedmen ayen umi nezmer di lweqt-nni, d cwiṭ umeɛna umi tari laẓ. Taddart n At Buyeḥya, ihi, xas akken ur tezgiḍ ara deg-s, Muḥend Arezqi Ḥimer, meɛna mazal-itt ar ass-a deg wul. Turiḍ dɣa yiwen n l'article yecbeḥ mliḥ, mliḥ fell-as, din ara naf deg yiwen n blog, deg yiwen n taddart-ik, mi ara d-tettmeslayeḍ ama ɣef taddart, ama ɣef tmurt n Leqbayel s umata, tettakkeḍ-as ṛṛuḥ mliḥ, mliḥ, Muḥend Arezqi Ḥimer. Ulac, ulac, d lekdeb, akken i k-yehwa, tamurt i m-yehwan, truḥeḍ, ruḥeɣ, yeɛni, ḥewseɣ akka cwiṭ ula d nekkini. Akken tamurt i m-yehwan, truḥeḍ, ur tettuḍ ara tamurt-ik. Ur tettuḍ ara tamurt-ik, ur tettuḍ ara taddart-ik, ur tettuḍ ara la région i deg tluleḍ, d lekdeb. Lezzayer, lḥiɣ-tt akk. Lḥiɣ-tt, yeɛni, hawara di lblog-nni-inu, timura ur ruḥeɣ, Wehran, Ṣṣeḥra, Ǧanet, u kulli. Lumeɛna, ulac tamurt yifen tamurt-iw, ulac taddart yifen taddart-iw. Din i d-luleɣ, din i d-kkreɣ, din i ttruɣ, din i ferḥeɣ, din i ceḍḥeɣ, din i, donc, d taddart-iw, ur zmireɣ ara ad tt-ttuɣ. Tura, c'est vrai que nekkini beɛdeɣ ɣef taddart-iw aṭas, axaṭer lxedma-inu, mi wayam, ur d-zeggi ara. Tejbed-ik ɣef taddart. Ur ttruḥuɣ ara ar taddart. Zemreɣ ad iniɣ ttɣimiɣ ɛamayen, balak, ɛamayen neɣ aseggas, arma yeḍra lḥaǧa i ttruḥuɣ ar dinna, swa zzwaǧ, swa, axaṭer lxedma-inu, nekkni, anga xeddmeɣ, nxeddem jeudi, vendredi, ass lexmis, ass lǧemɛa, dinna, ass lḥedd, ass lḥedd d ssebt, dinna xeddmeɣ. Donc, ur sɛiɣ ara nnhar iɣimi am akken di tmurt n Lezzayer. Dagi di tmurt n Lezzayer, par exemple, di Lezzayer, ass lǧemɛa, ass n ssebt, ur nxeddem ara. Nekk, wigad ukud xeddmeɣ akked legliz, xeddmen deg wass n ssebt, xeddmen deg wass n lǧemɛa, xeddmen deg wass n ssebt. Nekk ma nebdu dagi lxedma, nihni d repos ɣer-sen. Donc, nekkini, mi wayam di lecɣal-agi, xeddmeɣ kan, dawareɣ kan, tabaɛeɣ-ten akkagi, xeddmeɣ dagi, xeddmeɣ din. Amecwar ihi d tameddurt Muḥend Arezqi Ḥimer, mazal-aɣ yid-wen, kalma d rebɛa, ad nuɣal merra ɣef umecwar i d-yelḥa almi d tura. Ila yemma, urgaɣ tirgala, ḥkiɣ-tt i ṭṭaleb yettrulu. Leḥbab ɣila d tamazulust i d-yusan ar di tessulu. Ziɣ mani d lɣerba, i la yeguran deg ixef inulu. Ya bu tcacit, ḥusa di ttberna ulac lida. Semmani medden ay amsalaḥ, ččan iberdan d afalaɣ. Ila mesxab d lerwayal, anda tedder d tawḍalaɣ. Ṣaḥa. Selfent tegmer kulli, lfaḍma zidna i wul falaɣ. Ya timrebḍin, ima yeḥlan neɣ d amuḍalina. Ilaq-iyi deg Lezzayer, Lmayl di lmersala, ṣṣbeḥ tameddit lexla yeḍsa. Medden ɛeyden d lwaldin, nekk ɣas ɣef-iberna-lasa. Yiwet n tezlit taqdimt lqedma, deg iseggasen n 1920, akka Muḥend Arezqi Ḥimer. Texdem-d, yeɛni, lkaɣeḍ i ufiɣ deg-s, 1921, ixdem-itt sin yemdanen, seǧǧlen-tt zi lqahwa. Yiwen isem-is Ɛmer Caqlal, yiwen nniḍen isem-is Arezqu Babas. Lqahwa-yagi ṣebḥ-d, semman-as lɛayir lqahwa u Babas, ṣebḥ-d boulevard de la Victoire, di Ǧameɛ Lǧahud Uksawen. Ar tura mazal-itt lqahwa-nni, u sɛan lḥemmam à côté, mazal isem-is lḥemmam d'ailleurs u Babas, wigad-agi tt-ixedmen di lweqt-nni daxel lqahwa i tt-seǧǧlen. Atan rrak-id cwiṭ tedwilin n ṛṛadyu. Timitar, isem d wudem. Kif lḥeqq 3 swaswa srid si Radyu Tizi Uzzu, kra isallen, lexbar as-yewsiɛ Farid Ɛacuri, mselxir. Zira wid i ɣ-d-isellen yakk di yal tama, azul, mselxir fell-awen. Imdanen yeffɣen ɣer la retraite deg wakal wilaya n Tizi Uzzu, atan zemren si ccher n juillet i d-iteddun akken ad jebden idrimen-nsen si lbankat. Ayagi d ayen d-iwekkden ass-agi yimḍebbren n usenduq aɣelnaw n la retraite n lwilaya n Tizi Uzzu, dinna belli atan akka tura ass-agi n uṭebbeq n ṛṛay-agi deg unnar. Nnig n 2500 tikkal d-gren iman-nsen iɛeggalen n srabes n ttjara n lwilaya n Tizi Uzzu, wayagi di 10 wussan imenza n ccher-agi n Remḍan, anda i ssawḍen akken ad xeṭṭin azal n 435 n ttjar n lqudra leqwanen, akked makken daɣen i jemɛen srabes-agi azal n 3 liṭun n lmakla i ixeṣren, wayagi, ayagi akked ayen d-wekkden ass-agi yimḍebbren n tnemhalt n ttjara i ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Di ccher n Remḍan, aṭas n tdukliwin i d-yettheggin ahilen n lemɛawnat n twaculin yenxeṣṣen akked daɣen imdanen yettaṭṭaf lmeɣreb di berra, imi deg umedya iɛeggalen n Waggur Azeggaɣ Azzayri n tama n Buɣni llin yiwet n tzeqqa n wučči i yimdanen ara yeṭṭef lmeɣreb di tama-agi, am akken daɣen i d-heggan yiwen n wahil i lfayda n 46 n warrac imecṭaḥ iwumi ara d-sḍehren di tama-agi. Dima deg wahil n lemɛawnat n twaculin yenxeṣṣen di ccher n Remḍan, imi i la daïra n At Wasif, imḍebbren n la daïra akked tɣiwanin n tama-agi ferqen azal n 1000 lemɛawnat n lmakla ɣef twaculin yenxeṣṣen di tama-agi n At Wasif, ayagi d ayen d-wekkden ass-agi imḍebbren n la daïra n At Wasif, ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ma yella d imḍebbren n uɣerbaz amenzu 5 juillet n tɣiwant n Tigzirt xedmen iḍelli yiwet n tmeɣra i lfayda n yinelmaden yeqqaren deg uɣerbaz-agi akked daɣen tiwaculin n yinelmaden-agi, wagi almend n ukaram n yinelmaden i d-yufraren di leqraya-nsen deg uɣerbaz-agi deg useggas n leqraya iɛeddan. U deg Dlas iḍelli i tebda tedwilt tis 7 n tfaska n umezgun n Ǧerǧer di tama n At Bubadu, ahil ara yeddun alamma d ass n 3 si ccher n juillet i d-iteddun, anda ara tekkint wazal n 13 n trebbaɛ n umezgun i d-yusan seg waṭas n tamiwin n tmurt-nneɣ. Seg ad tḥawec qim di lehna lxir, timlilit. Remḍan inebgi n tmura. D inebgi ɣef tewwura. Remḍan aseɛd amerbuḥ. Remḍan aseɛd amerbuḥ. Timitar, isem d wudem. Hey ul-iw nadem-d. Newweḍ ɣer tewwurt nebded. Ma d lwali ulaḥed. Ay ulaḥed. Am tegmat lḥed. Yessru. Mačči kan iɛud ɣid ḍru. Yessru. Ṛebbi irfed isrusu. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal kan, ugadeɣ, mačči ancien mujahed nekkini. Truḥeḍ ttawiɣ-d aɣrum kan, arǧu nesbeḥ. Acimi la trésor daɣen, ur uriɣ ara deg udrar i d-ruleɣ. Truḥeḍ ttawiɣ-d aɣrum. Ur ttawiɣ-t-id i nekkini. Ak xedmen kan lekwaɣeḍ-ik, kan ak yaɣen, ur ttagad. Tagi d yiwen wudem daɣen n Muḥend Arezqi Ḥimer, ma d-ikker d nnecraḥa, awi-d ukan medden akk ad ilin am kečč. Muḥend Arezqi Ḥimer, ihi, aneɣmas, yexdem yakan daɣen, d ayen ɣer ad nessaweḍ akka cwiya di ṛṛadyu tis snat, yexdem d waṭas n yiɣmisen, aṭas daɣen n tesɣunin, lakked tɣamsa nniḍen s umata, diɣen, d aḥric-agi tɣamsa ɣer ad nuɣal deg uḥric-agi wis sin timitar, isem d wudem akka alma d 4, Muḥend Arezqi Ḥimer. Mselxir i tikkelt nniḍen. Nebda-d amecwar sgellin ɣef temẓi-k di taddart At Buyeḥya, deg At Dwala, imukan akk i k-iqqimen akka deg wallaɣ-ik ɣer ass n wussan, temẓi-k i tesɛeddaḍ dinna, din i teɣriḍ, din i tesɛeddaḍ acḥal d iseggasen. Sakin, truḥeḍ ɣer tmurt n Fransa, tkemmleḍ leqraya-inek dinna, tuɣaleḍ-d ɣer dagi ɣer tmurt di 66 d tusawent, almi d asmi tebdiḍ lxedma deg wayen i teɣriḍ s umata, meɛna ur k-yehwa ara lḥal, tuɣaleḍ tbeddleḍ, tuɣaleḍ almi d taɣamsa, abrid, umecwar-agi n tɣamsa, ansi t-id-tebdiḍ, kan akka s ttfaṣil, Muḥend Arezqi Ḥimer? Bdiɣ-t-id si aǧernan meqqren Afrikazia. Mbeɛd, kemmleɣ. Lmujahed, xedmeɣ di Lmujahed, la rubrique culturelle, xedmeɣ aṭas. Yeɛni, ur ttɣimiɣ ara aṭas deg uǧernan. Xedmeɣ pigiste, yeɛni xedmeɣ au cachet, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ aseggas ɛamayen, mbeɛd ad ffɣeɣ ad ruḥeɣ anga nniḍen et tout. Donc xedmeɣ di Afrikazia-agi, din i bdiɣ. Din wteɣ quand même ɣer-sen waḥed 3 snin, wi tt-iṭṭfen, smektiɣ-d ciṭ ɣef uǧernan-agi, ahat, aǧernan-agi xedment wigad iḥemmlen le tiers-monde, les tiers-mondistes di lweqt-nni. Bedreɣ-ten-id, llan, nniɣ-am yella Ṣubḥi Belqasem, Simon Mallet, Ahmed Baba Miski, c'est un Mauritanien, yella yiwen daɣen nniḍen d amerruki, isem-is Muḥemmed Bahi, Bahi Muḥemmed, yella yiwen daɣen, c'est un Mozambicain, tamurt Mozambique, isem-is Aquino de Bragança. D'ailleurs, yemmut meskin, asmi yella yettnaɣ ɣef lḥurriya n tmurt-is, yella dagi di Lezzayer, yettnaɣ ɣef tmurt-is, ad d-yawi lḥurriya. Asmi yelḥeq ɣer din aseggas mbeɛd, meskin, iɣli-d s l'hélicoptère, yemmut. Donc, ur yesfaydi ara ɣef wayen yelḥa, ɣef wayen yennuɣ di tmurt-is. Donc, bdiɣ syenna, mbeɛd, d acu txedmeḍ di Afrikazia? D acu txedmeḍ? Afrikazia, xedmeɣ des petits, la, la, awa, dinna i bdiɣ. Dinna ad aruɣ cwiṭ, nnuṣ lkaɣeḍ, mbeɛd win akken ad d-iɛeddi, ad d-yini amek ara xedmeɣ, et tout, Ṣubḥi Belqasem-agi, ad t-yerḥem Rebbi meskin. Donc, xedmeɣ les couvertures de, ulac la politique di lweqt-nni en 69, yella Parti unique, Lmujahed, Ccɛeb, ulac iǧernanen aṭas. Ma yecgeɛ ad xedmeɣ une conférence de presse, ad d-yini, imal-iyi-d amek ara xedmeɣ. Ruḥeɣ yiwet tikkelt xedmeɣ une conférence tagi, le ministère des Finances. Idrimen, wwiɣ-d akk les chiffres-nni d-yefka. Wwiɣ-ten-id akk widi, mbeɛd yenna-d wa ifehmen ayagi d-turiḍ akk dagi, wa t-ifehmen, wa. Yenna-d xẓer kan acḥal ara d-awin idrimen, acḥal ara ṣerfen. C'est tout, ansi ad ruḥen idrimen, acḥal ara ṣerfen. Ula ɣer tḥewṣeḍ kan nniḍen, ayen nniḍen, ça n'intéresse pas. Mačči win ay yeɣren cci-agi, ilaq ad yili d amusnaw, lɣaci yebɣan ad ɣren acu, ansi ad kkan idrimen, aniɣer ara ruḥen idrimen-agi. Donc, netta yemlan aṭas. Tikkelt tamezwarut, d netta. Mbeɛd ruḥeɣ ɣer Lmujahed. Lmujahed xedmeɣ aṭas daɣen ɣur-s. Ḥebseɣ, ttuɣaleɣ. Xedmeɣ di la rubrique culturelle. Spécialisé di lweqt-nni, xedmeɣ la chanson kabyle, la chaîne 2, heddreɣ-d ɣef la chaîne 2, xedmeɣ daɣen des fiches de lecture, yeɛni ttmeslayeɣ-d ɣef tektabin d-yeffɣen di lweqt-nni, la SNED. Mi d-tenniḍ ccna taqbaylit, d acu tqesdeḍ? D acu i txeddmeḍ? Ccna taqbaylit, imir i d-nulfa la chanson moderne, ur tettu ara. La chanson moderne, yella Belḥanafi, ad t-yerḥem Rebbi, ixeddem aṭas les galas. Nihni i ixeddmen iman-nsen. C'est-à-dire, mačči Belḥanafi weḥd-s. Illa Belḥanafi, d netta i iqeddcen, d netta i yettruḥun yettawi-d l'autorisation. Lumeɛna wigad yellan akked-s, illa Dalil Ɛumar, Ḥsen Ɛebbasi, mazal-it di lḥit dagi, illa Ḥali Ɛli, ttruḥun-d akk xeddmen. Jamais, yeɛni wagi zemreɣ ad k-id-iniɣ, leɛmer rbiḥen frak msakit. Ad ruḥen, axaṭer ilaq ad xellṣen lekra, la salle, Lmugar, neɣ ad xellṣen la salle Lmugar, ad ruḥen les impôts, han ttrajun dinna. L'ONDA, han ttrajun dinna, ad ferqen akk idrimen-nsen, inna d-uɣalen deg yiḍ. Imar nesseɣra Dalil Ɛumar-agi la yesseɣray di Fort National, di Larebɛa n At Yiraten, ur ẓriɣ ara taddart anida. Illa daɣen Ḥali Ɛli yesseɣray, lumeɛna yettruḥu-d ixeddem, illa Mǧahed, mbeɛd ilḥeq-d wiyaḍ, Mǧahed Ḥamid, ilḥeq-d, yeɛni imar i d-texleq la chanson, c'est-à-dire teḥbes si lǧiha, ad naf belli les cours-nni ixeddem Mɛemmri ḥebsen, les sorties-nni nxeddem akken, tuffɣa-nni netteffeɣ de temps en temps, les excursions ixeddem-itent Ɛmer Yeḥya, wa t-id-ibekk Rebbi s lxir, ahan di Marikan tura, d netta i d-isewjaden les sandwichs, netta i yettruḥun yettaker d les cars, si Lkus, yeɛni avec Ddiɣ yakan, Muḥend Arezqi. Ddiɣ akked-sen. Anda truḥ? Ddiɣ, ruḥeɣ akked-sen ar Yakuran. Ruḥeɣ akked-sen ar Yakuran, tama lebḥer, isem-is Aẓeffun waqila. U din i ttwassnen, u dinni i myussanen akk wigad ixeddmen, wigad iqeddcen i teqbaylit di lweqt-nni. I ccna n teqbaylit, neɣ i teqbaylit, din i kum-yassanen, tettruḥu-d Nwara, Mǧahed Ḥamid, Muḥya din i yettsen lɣaci, i yettwassen, Ben Muḥemmed, llan aṭas nniḍen ur myussanen ara, ur nessin ara, ur d-ffiɣen ara, am nekkini, ur kkaten ṭṭbel, ur ceṭṭḥen. Meɛna tḥeḍreḍ, telliḍ din. Nettruḥu, axaṭer mi hwa, am akken c'est le prolongement, am akken yeɛni le cours-nni ixeddem Mɛemmri zik, le prolongement nxeddem-it di lɣaba. Ttruḥun ar dinna, c'est vrai, llan heddren ɣef isefra, heddren, mi heddren daɣen ɣef ayen nniḍen, ɣef lpulitik di tmurt, ɣef ssiyasa, yella Sayd Saɛdi-agi, yella aṭas i yellan, yeɛni, yella Arezqi Ben Caɛban, ur ẓriɣ ara anga d-iggra, llan Ɛmer Zenṭar, llan aṭas i yellan di lweqt-nni, ttaǧǧan akk ixxamen-nsen, neɣ imawlan-nsen, ttruḥun-d, nekkini s timmad-iw, lliɣ imar zewǧeɣ, sɛiɣ arraw-iw, reggleɣ-d, ttaǧǧaɣ kullec, ḍebbren iqerra-nsen s lxedma, ruḥ ad ḥewseɣ ɣef yiman-iw. Tella yiwet n lḥaǧa daɣen, cfiɣ ad s-xedmen s terbaɛt-agi, asmi d-wwin la pièce Muḥemmed Prantavéri s teqbaylit dagi, ilɛeb-itt Muḥemmed Lukad. Lukad. Wallah ma cfiɣ melmi, ẓriɣ ruḥen en 73, wwin-d le prix si Tunes s teqbaylit. Dagi xedmen une tournée dagi di Tizi Uzzu, la région n Tizi Uzzu. Illa Ferḥat Imaziɣen Imula, d ccna, la première partie, mais la pièce tettɛeddi-d après. Cfiɣ illa Muḥemmed Lukad dagi, Lukad Mumuḥ, iɣli l'avant-dernier gala, plutôt représentation ixdem dagi di lycée waqila Lxansa, neɣ ma ṭfan men Sumer, iɣli di la pièce-nni, di tceqquft-nni iɣli, ass-nni iɣli, iṭerq-as iɣes dagi, le fémur, neɣ amek i s-qqaren dagi, d tama n temgerḍt-is. I vraiment yebḍa ɣef sin, lukan ad ikemmel tikkelt nniḍen ad iɣli, ad yeɛwej akk wudem-is, ad yeɛwej. Wwin-t-id, nruḥ-d, ikemmel lleɛb. Ikemmel lleɛb, ar taggara, lḥeq-d anga neṭṭes dinna, fkan-aɣ le centre de formation professionnelle, neɣ jid akken, nruḥ neṭṭes dinna, ṭṭfen-d tarbaɛt, nnan-as a weddi, nnan-as la dernière représentation, ur tt-txeddmeḍ ara. Ini-as ad tt-xedmeɣ. Akkenni, cerrgen akk les tricots de peau-nsen, netta ini-as ad tt-xedmeɣ, ini-as wellah lukan ad mmteɣ din. Yeɛni ad teẓreḍ lkuraj di lweqt-nni, nekk s timmad-iw ur tt-xeddmeɣ ara. Ḥata, yeɛni, aql-aɣ tura qrib kter n 40 sna, nekk s timmad-iw ad waliɣ, mi walaɣ akken amek ixdem, nekkini s timmad-iw ur tt-xeddmeɣ ara. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, d tilawin n tmurt n Leqbayel, anda t-id-tkelseḍ wagi, Muḥend Arezqi Ḥimer? Nekk leḥḥuɣ, ẓriɣ, ṣṣak-agi yella deg-s kullec. Acu yellan deg-s? Ass-agi ulac les sandwichs deg-s, axaṭer d Remḍan. Lameɛna yella deg-s umikru, yella deg-s ad ceǧǧleɣ et tout. Anga ttruḥuɣ, wagi ceǧǧleɣ-t-id deg Uẓru n Ṭhur, di 1913. Non, mačči 13, 223, 2013-agi. 2013-agi, xedmeɣ reportage ɣef Uẓru n Ṭhur. Ur ẓriɣ ara, ilaq ad yettwassen dagi di tmurt n Leqbayel, yiwen umkan ttẓurun lɣaci, ttruḥun ɣer-s lɣaci. Tlata tikkal deg useggas, tikkelt-agi ad yili waqila di août-agi i yellan akkagi. Aẓru n Ṭhur-agi yeṣbeḥ-d à presque 2000 mètres d'altitude. Deg yiḍ tzemreḍ ad twaliḍ ma yelhu lḥal, ad twaliḍ Lezzayer, la lumière n Lezzayer, ad twaliḍ sinna. Donc, ruḥeɣ ɣer din, xedmeɣ-d reportage-agi, xedmeɣ-t-id di ṛṛadyu din, BBC, u xedmeɣ-t-id daɣen i yiwen uǧernan, yetteffeɣ-d di tmurt n Lafrik, u ceǧǧleɣ-d tilawin-agi, yeɛǧeb ayen xedment. Axaṭer xedment lemdeḥ d'un côté, mi fukent lemdeḥ-nni kan, rrant, xedment urar n lxalat. Urar n lxalat-agi, ils ont repris les chansons-agi tiqdimin. Tiqdimin, yiwet n Ayt Mangellat, daɣen xedment-d yiwet ɣef lawliya, qqaren-as, ur ẓriɣ amek akken i s-qqaren dinna ɣer-sen, iruḥ yisem-is. Maɛlic, ack-as-d nsel. Ad as-nsel mbeɛd. Ack-as-d nsel. Nkemmel dima amecwar-nneɣ akked tɣamsa. Mi hniḍ, taɣamsa-agi kemmleɣ Lmuǧahed, mbeɛd xedmeɣ aṭas rwiyaḍ, xedmeɣ Les Deux Écrans, d yiwen uǧernan i d-itteffɣen mkul aggur dagi di Lezzayer, ixeddem-it-id, au départ, d radio akked télévision i t-id-ixelqen. Amɛellem-ines isem-is Ɛebdu Bey, Ɛebdu Ben Ziyan, yemmut, yuɣal d le directeur de la télévision mbeɛd. Xedmeɣ akked-s, xedmeɣ akked Dziriyat, daɣen yiwen uǧernan n tilawin isem-is Dziriyat, xedmeɣ yiwen uǧernan isem-is Le Cap, dagi di Lezzayer, wigad-agi tteffɣen di Lezzayer, u xedmeɣ akked iǧernan merra, gar-asen L'Afrique, bdiɣ L'Afrique-agi, yetteffeɣ di Legliz, bdiɣ ɣur-s di 1978, yeɛni 1978. Le premier article xedmeɣ inini ɣef la Casbah. Imaren mačči akka i tella la Casbah. Tura thudd ukelli, lumeɛna imaren di lweqt-nni mazal telha, mazal yella wacu ɛeẓret deg-s. Donc xedmeɣ-asen un reportage sur l'histoire de la Casbah, wi tt-id-ixelqen, amek i d-texleq, et tout. Akken i yi-d-fkan iṣurdiyen-nni, ruḥeɣ ɣer direct ar Legliz, ččiɣ-ten din, uɣaleɣ-d. Dɣa kemmleɣ akked iǧernan nniḍen, yella yiwen uǧernan nniḍen isem-is Notre Afrique, i d-yetteffɣen ar ass-a, mazal-it yetteffeɣ-d dagi. Ttkemmileɣ akkagi de temps en temps, ttaruɣ-asen. L'article i xedmeɣ aneggaru fell-asen ɣef amezruy lkuskus n ṭṭɛam, seksu. Seg wasmi i d-ixleq ar ass-a, xaṭer neqqar nekk Leqbayel, lkuskus nekni i t-id-ixleqen, lukan ad ixẓer bnadem, waqila en 630 après Jésus-Christ, heddren déjà fell-as di tmura nniḍen, abeɛda di tmura n Lifriqya, di Lhend, les Carthaginois heddren fell-as, les Carthaginois d'ailleurs i s-ifkan udem ilhan, nekni nkemmel-as après, nerna-yas lbaṭaṭa, ṭumaṭic, tura yuɣal am akken d ayla-nneɣ, axaṭer ɣer-neɣ i yeqqim aṭas. Ur tezmireḍ ara ad d-tareḍ yiwen ar s axxam-ik, ur s-d-tefkiḍ, neɣ ad txedmeḍ tameɣra, mebla kuskus, mačči d tameɣra. Ad sen-txedmeḍ lpuli, neɣ ad sen-txedmeḍ rruti, neɣ lḥaǧa, c'est pas vrai, mačči d tameɣra dinna. Dimi qqaren-ak kuskus n Leqbayel, lameɛna ur ẓriɣ ara ma ɣer-neɣ i d-innulfa. Mais mi tebɛeɣ lǧerra-s akkagi nekkini, ufiɣ-t belli yella di tmura nniḍen aṭas. Y compris di la Gambie, par exemple, di Sénégal, di la Guinée, di l'Inde, di tmura-agi yella di lweqt-nni. Xeddmen s wayen nniḍen, mačči s seksu-agi nxeddem nekni. Illa wanga txeddmen s ujrad. Ajrad, xeddmen yis, ad ǧǧen ajrad yeqqur, mbeɛd ad t-ddzen, ad t-rren d awren, ad xedmen yis kuskus. Anida tagi? Ass-agi waqila Remḍan-agi yeɛǧeb amzal am ya. Ala, Dɣa kemmleɣ, voilà, aṭas nniḍen ttuɣ-ten, ttuɣ-ten. Akken nemmeslay ɣef tegnatin n lxedma-inek, seg ujernan ar wayeḍ, si tesɣunt ar tayeḍ. Acuɣer ur tezmireḍ ad teqqimeḍ? Ur zmireɣ ara. Tella yiwet lḥaǧa d'abord ur zmireɣ, ur zmireɣ ara ad qqimeɣ di lbiru 2 swayeɛ. Yeɛni, ma sɛiɣ lxedma ad qqimeɣ. Ma ilaq ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ d'abord. Ma ur teffiɣeḍ ara, mačči ur tezmireḍ ad txedmeḍ, c'est pas vrai, tiniḍ ad xedmeɣ d aṣaḥafi neɣ d ajurnalist, d amesǧernan, kečč ad teqqimeḍ di lbiru, neɣ ad truḥeḍ ad txedmeḍ une conférence de presse ad d-tuɣaleḍ. Lukan nekkini sɛiɣ aǧernan nekkini, ad ixdem yiwen ɣur-i 4 snin, mbeɛd ad t-ḍeggreɣ, ad s-iniɣ ruḥ ad truḥeḍ ar Wehran, ruḥ ad truḥeḍ, ur zmireɣ ad ceggɛeɣ ar tmura tiberraniyin. Tikkelt ad s-iniɣ ruḥ ar Lǧanet, tikkelt ad s-iniɣ ruḥ ar Tamanrasset, tikkelt, akkagi d iẓri, ilaq ad iwali, ilaq ad ixdem les reportages syin. Nekkni llan wigad qrib wwḍen ar la retraite, ahan wwin la retraite, leɛmer ur yeffiɣ ad ixdem un reportage. Ad tafeḍ yiwen 10 snin, 10 snin, leɛmer ur t-ǧǧin ad yeffeɣ. Mačči d, yeɛni d la faute netta, mačči d netta i iḍelmen. D wigad i t-issexdamen i ilaq ad ceggɛen. Win yellan dagi di Tizi Wezzu, ixeddem dagi di Tizi Wezzu, ɛsa aǧernan i d-yetteffɣen di Lezzayer. Ur t-ttaǧǧan ara quand même dagi di Tizi Wezzu armi yewwi la retraite. Ilaq si ar da s-inin, bon, aseggas-agi truḥeḍ ar lmuḍa lflani, ad ceggɛen, ur bɣin ara ad t-kksen seg, ad ceggɛen ar Bǧaya, ar Ǧiǧel, ar Bwira, ur nezmir, mi yeqqim dagi arma d la retraite, mbeɛd ad s-inin d acu ara yexdem. Donc, ilaq bnadem, ilaq, yeɛni, lukan d nekk, tura mačči d nekk, mačči d lministr, ur sɛiɣ ara aǧernan, ad hedreɣ kan ad qqareɣ. D tamuɣli, d tamuɣli, l'expérience, ilaq bnadem, ilaq ad ffɣen, ilaq ad ffɣen, ilaq ara ad ilin aṭas imesǧernanen daxel lbiruwat. Amesǧernan ilaq ad yili di berra. Nekkni ssawḍen almi tura amesǧernan ad ilḥeq ṣṣbeḥ, ilaq ad ipwanti. Ixeddem deg uǧernan, alors que netta deg yiḍ, iḍ kamel, ass kamel, yettxemmim acu ara yexdem. Aṭas ara, balak iɛawed, llant tikwal ad tesɛuḍ une idée, une idée, ad s-tiniḍ ad xedmeɣ un article ɣef lḥaǧa-agi, ssmana ad temmeɛbaẓeḍ akked-s. Iwakken ad d-teffeɣ tikti-nni, ad tuɣal d aǧernan, ad tuɣal d un article. Nekkni dagi, non, nekkni ad t-ǧǧen, ur ẓriɣ ara. Balak ad beddlen, balak ad beddlen, ilaq ad ḍelben, ilaq ad ḍelben nini. Txedmeḍ aṭas akked yiɣmisen-nneɣ, txedmeḍ akked tɣemsa taberranit, tignatin-agi n lxedma, ma nessemqarn-itent, Muḥend Arezqi Ḥimer. Ḥefḍeɣ aṭas ɣer-sen. Deg wacu? Ḥefḍeɣ deg yiwet n lḥaǧa, nekkni txuṣṣ-aneɣ cwiṭ dagi. Akinin ma truḥ ad txedmeḍ, par exemple, une conférence de presse, awi-d kan acu d-yenna winna. Ur d-rennu ara, ur sterjam ara keččini d acu d-yenna. Awi-d kan la conférence-nni, acu d-yenna, tebɣiḍ ad d-tiniḍ meḥsub ur k-iɛǧib ara ayen d-yenna neɣ ḥaǧa, xdem-d un article à part, un commentaire, neɣ un éditorial, neɣ un billet, neɣ xdem-it-id. Mais nekkni dagi nxelleḍ kullec. Ad tafeḍ yiwen ad iruḥ ad ihder, ad ixdem une conférence de presse, ma ad yuɣal. Ad tafeḍ ur teẓriḍ ara ma d netta i t-id-yennan neɣ d win i t-id-yennan. Donc, ilaq bnadem, ilaq, ayagi ḥefḍeɣ ɣer-sen, wigad-agi, la plupart mačči d Iṛumyen akk xedmeɣ, nekkini xedmeɣ akk les Africains aṭas, ar tura mazal xedmeɣ akk-sen, u xedmeɣ akk les Anglais daɣen. Nihni ɣer-sen akini akka, droit ulac, ur xeẓẓer à droite ni à gauche. Truḥeḍ-d ad txedmeḍ une conférence de presse, ur d-qqar ara belli ahan amikru-nni diri-t, neɣ yumes, neɣ yers-d yizi ɣef umikru-yagi, neɣ ḥaǧa. Ini-d d acu d-yenna, ma yella ibder-d yiwen, mačči d rregmat. Ma yella ibder-d yiwen akini ssiyasa n flan ur yi-teɛǧib ara, qbel ad tt-id-tesserseḍ, ruḥ ar win akkenni i k-d-yenna akkagi, ini-as ata wacu d-yenna flan fell-ak, akkagi, tu as les deux, c'est-à-dire les deux positions, les deux opinions. Mkul yiwen yefka-d d acu d ṛṛay-is ɣef taluft, d acu d ṛṛay-is ɣef taluft-nni. Lɣaci, mkul yiwen ad, nekkini ay yeɣren, neɣ kemm ay yeslen di ṛṛadyu neɣ ḥaǧa, d kemm ad txedmeḍ un jugement-inem, ad s-tiniḍ oui, d wagi i yesɛan lḥeqq, neɣ ur sɛan ara lḥeqq di sin. Nekkni agi ur ad nessaweḍ ɣur-s. D ayagi i ilaq ad nessiweḍ ɣur-s. U d ayagi, llan dagi di ṛṛadyu, llan les stages akkagi, ttilin-d di ṛṛadyu, ttilin-d. Ar dagi ilaq ad nessiweḍ, ilaq ad nessiweḍ, ilaq ad ssiwḍen iǧernanen, imesǧernanen, dagi di tmurt-nneɣ, ilaq ad nessiweḍ ad nekkes lḥebb d ukerfa, akken qqaren, ad nefreq mkul yiwen weḥd-s. Ad nkemmel dima d talliyin merra i d-yedder Muḥend Arezqi Ḥimer, ad t-nawi tikkelt-agi ɣer yiwet n tallit dima di lxedma-agi n tɣamsa. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar nnuba-agi. Llant tikwal ma nsettef ta zdat ta tizlatin n walbaɛḍ tcennayt neɣ ucennay n teqbaylit, ad naf am akken d ungal neɣ d aṛumu n ccna imi nsemḥas. Ad naf mkul tizlit amzun d aḥric n wungal-agi. Ma isel umdan mliḥ akken iwata tizlatin-nsen, ad yaf tikwal sdeffir tezlatin tella teqsiṭ yesɛan lmeɛna. Akka i teḍra yid-neɣ mi nesla i tcennayt Ayt Farida. Ayt Farida d yiwet si tcennayin timezwura n teqbaylit, tettekka si tilawin ineǧren abrid i yerẓan asalu di ccna n teqbaylit. Ayt Farida tḥekku-d di kra n tezlatin-ines yiwet n teḥkayt n tayri i d-ittmeslayen ɣef yiwet n tlemẓit. Tilemẓit-agi i teqqar di tezlit tecna Ayt Farida: "Ay uzyin, asmi k-ẓriɣ, ala kečč ay ḥemmleɣ, ma tebɣiḍ-iyi nekk bɣiɣ, d lmuḥal ad k-ferqeɣ. Tewwiḍ-iyi ul-iw, ala kečč ay ḥemmleɣ, am xelleɣ di ṛṛay-iw, mi k-walaɣ hebleɣ, ma tebɣiḍ-iyi nekk bɣiɣ, d lmuḥal ad k-ferqeɣ." Tkemmel tenna: "D lmuḥal ad k-ttuɣ, ɣas ulamma tɣabeḍ, aṭas ay ttraǧuɣ ɣur-i ad d-tuɣaleḍ, ma tebɣiḍ-iyi nekk bɣiɣ, d lmuḥal ad k-ferqeɣ." Ay uzyin, asmi k-ẓriɣ, ala kečč ay ḥemmleɣ. Ay uzyin, asmi k-ẓriɣ, ala kečč ay ḥemmleɣ. D abruy gar tedwilin, gar yitran, i yexdem Muḥend Arezqi Ḥimer di ṛṛadyu tis snat, deg useggas-nni 2004 ar 2006, meɛna uqbel aya, tkecmeḍ ɣer ṛṛadyu deg useggas-nni n 70, ḥku-yaɣ-d amecma amecwar-inek di ṛṛadyu tis snat, d acu ahat i tufiḍ dinna, ur tufiḍ ara di tɣamsa yettwarun neɣ anda nniḍen, Muḥend Arezqi Ḥimer? D'abord, amek d-kecmeɣ ɣer ṛṛadyu, lliɣ ttaruɣ di Lmuǧahed. Lliɣ ttaruɣ di Lmuǧahed, xeddmeɣ ɣef les chanteurs, ɣef icennayen, ɣef tmeɣriwin i ixeddem Belḥanafi di lweqt-nni, i d-yettilin di Lezzayer. Ur ttxalaḍeɣ wigad icennun. Donc, nihni ttruḥun ɣer ṛṛadyu. U nekk nettemlili di l'Arioche. Di l'Arioche, rue Ḥmed Zabana tura, din i la ṛṛadyu n teqbaylit, din i ttseǧǧilen. Ttruḥuɣ ɣer din, yiwet tikkelt iruḥ-d ɣur-i Brahim Derri, ad t-id-ifk Rebbi yettru xir, yella d yiwen seg yimḍebbren, ad ttqeṣṣireɣ akken akked, yenna-d: "Ad txedmeḍ akked-neɣ nnuba." Nniɣ-as: "Acu?" Nniɣ-as: "Ur ssineɣ ara, ur leɛmer xdimeɣ ṛṛadyu, ttaruɣ deg uǧernan, mi ur ssineɣ ad hedreɣ." Yenna-d: "Aha kan yeshel," yenna-d: "Ṛwaḥ ad twaliḍ." Donc ruḥeɣ akka ttwaliɣ Ben Muḥemmed, ttwaliɣ Ben Muḥemmed nemyussan qbel, en 1966, 67 akkagi nemyussan nekk yid-s. Donc netta déjà ttwaliɣ-t ixeddem, tuɣa yella Saɛid Saɛdi, yella yiwen isem-is Arezqi Si Muḥemmed. Xeddmen deg yiwet n nnuba deg iseggasen, ar taggara iseggasen n 60, qqaren-as Coutume et tradition, akked waqila yiwen isem, iruḥen yismawen-nsen. Maɛlic. Yettwassen aṭas, xeddmen akked-s. Mbeɛd xeddmen netta Arezqi Si Muḥemmed akked Saɛid Ɛan, xeddmen yiwet n nnuba nniḍen, umi semman Les métiers et les hommes. Ad d-awin yiwen ixeddem, ad d-mmeslayen fell-as, u ad d-yemmeslay ɣef lḥirfa-nni deg ixeddem. Tikkelt ad d-awin amaṣu, tikkelt ad d-awin win ixeddmen di lqahwa, tikkelt. Donc, mi d-yenna Brahim Derri, "Ṛwaḥ ad txedmeḍ," nniɣ-as: "Ad ɛerḍeɣ." Yenna-d, voilà, yefka ssaɛa, ssaɛa. Ass n ugaga ruḥeɣ ad seǧǧleɣ, uriɣ-d waḥed 15 twerqtin. 15 twerqtin, ḥesbeɣ minutage, nniɣ-as au moins ssaɛa-agi ad tt-id-awiɣ, s lmusiqa et tout, ad tt-id-awiɣ. Belqasem i yellan ixeddem d aǧernan, ixeddem dinna di ṛṛadyu, nniɣ-as: "A Belqasem, ad tiliḍ akked-i." Ben Muḥemmed mačči dagi i yella, ilaq ad tiliḍ akked-i bac ad d-tiniḍ amek ara xedmeɣ, on sait jamais, balak ay yeɛreq wawal, balak ad uɣaleɣ d aɛeggun, balak. Yenna-d: "D'accord, y a pas de problème." Ass n wayga xedmeɣ akkenni, ur d-yusi ara. Ad seǧǧleɣ, ur d-yusi ara. Brahim Derri yenna-d: "Maɛlic, kcem weḥd-k." Kecmeɣ daxel. Xedmeɣ l'indicatif, Arezqi Nabti, i d-iḍebbren l'indicatif, kecmeɣ ɣer daxel, tcef-iyi tidi. Ɣriɣ-d 15 les pages-nni, acḥal xedmeɣ? 13 n ddqayeq. Nekk fkan-iyi-d ssaɛa. Fkan-iyi-d ssaɛa. Nekkini fkan-iyi-d ssaɛa. Dɣa akken i walaɣ akken 13 minutes, nniɣ-as i Ibrahim, nniɣ-as a weddi ur zmireɣ ara, zmireɣ ad d-ɛeddi tagi, non, non. Yenna-d tagi ad tt-neǧǧ l'émission. Non, non. Yenna-d tagi ad tt-neǧǧ d l'émission de présentation. Axaṭer, c'est vrai, la présentation. Yenna-d tagi ad tt-neǧǧ d l'émission de présentation. La semaine prochaine, ḥader iman-ik. La semaine prochaine, ruḥeɣ ɣer Ben Muḥemmed, skerkreɣ-t-id, nniɣ-as rwaḥ kečč. Nniɣ-as teččureḍ d awal, dɣa akka i bdiɣ di radio. Wwiɣ-t-id, lḥaǧa tamezwarut i yexdem, yenna-d acu ɣef ad nemmeslay. Nniɣ-as a weddi llant tektabin, ur ẓriɣ ara cfiɣ, Le Déchirement di lweqt-nni i t-ixedmen, d azzayri d aqbayli i t-ixedmen. Tella yiwet n tektabt, une pièce de théâtre, taceqquft, tella leḥwayeǧ akka kan, c'est une sorte de revue des arts, akkenni. Yenna-d marki-ten di lkaɣeḍ weḥd-s, rriɣ-ten d weḥd-i, yenna-d marki kan akka. Déchirement, flan i t-yuran, et tout. Dɣa yeddem-d ayen akken i yukir, icerreg-it, iḍegger-iten ar lqaɛa. Nniɣ-as amek, yenna-d hder am akka thedreḍ. Yenna-d am akka hedreɣ nekkini, hder am kečč. Dɣa c'est comme am akka heddreɣ tura akked-m tura. Zik-nni, lukan ur ttwaliɣ ara lkaɣeḍ zdat-i, zemreɣ ad hedreɣ. Tura zemreɣ ad ṭṭfeɣ asawaḍ-agi. Ḥbes ḍher. Ḥbes. Lferḥ ameqqran d asmi d-usan inexḍaben, u d win tebɣa i tt-id-ixeḍben. Lferḥ nniḍen yekka-d sɣur baba-s iqeblen, akken qqaren at zik, tasekkurt timellalin. Tilemẓit tefreḥ dayen kan u tenna: "Mi d-usan inexḍaben, sliɣ s baba yeqbel, anwa i yi-d-ixeḍben d win iḥubb leɛqel." D lexbar i sliɣ i d-isferḥen, d zzyin i ttmenniɣ i d-ixeḍben. D lexbar i sliɣ i d-isferḥen, d zzyin i ttmenniɣ i d-ixeḍben. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ. Dima d amecwar ihi n Muḥend Arezqi Ḥimer di ṛṛadyu tis snat, d ṛṛadyu taqbaylit, amek i tt-yekcem d tidwilin abeɛda i d-yufraren di tallit-nni, ama d ayen yellan di tasilt, ad t-id-yessali uɣenǧa, ama d la revue des arts, ama daɣen d kra n tedwilin daɣen a Muḥend Arezqi Ḥimer i txedmeḍ ɣef lɣerba d yeɣriben s umata. Kemmel-aɣ-id cwiṭ ɣef lxedma-ik di ṛṛadyu. Xedmeɣ tamezwarut akka, isem-is la revue des arts. Donc, nehder-d ɣef tektabin, ɣef wayen i d-iḍerrun akk di Lezzayer, ɣef les galas yettilin, ɣef ccna, ɣef tuɣac d-itteffɣen, tigad yelhan. Nettmeslay-d, tura, imi llan acuɣer ur d-teffɣent ara, tura, zik-nni, cwiṭ i yellan, donc, nxeddem-itt akken, yella Gerfi, yella Muḥemmed Gerfi, akked Buxalfa daɣen, mbeɛd rnan-d akk widi. Axaṭer yiwen weḥd-s ur yezmir ad tt-ixdem. Mbeɛd rnan-d sin nniḍen, yella Saɛid Ɛebbas, d yiwen nniḍen ttuɣ isem-is, ad iyi-isemmeḥ, daɣen wigad-nni nxeddem-itt di xemsa yikk-nneɣ. Ayen ay iḍerrun akk di Lezzayer, dagi di Tizi Uzzu, mi ara nettruḥu-d, nettceggiɛ-d ar dagi Tizi Uzzu kra, ayen iḍerran, nruḥ ad nexdem. Donc, tella la revue des arts-agi, mbeɛd, tin iṭṭfen aṭas, tin umi semmaɣ ayen yellan di tasilt, ahi d-isali uɣenǧa. Yeɛni, c'est le même concept, yeɛni kif kif, ɣef wayen i d-nhedder. Nrennu-d les reportages. Nrennu-d les reportages ɣer-sen. U xedmeɣ yiwet nniḍen ɣef l'immigration, teṭṭef waqila ɛamayen akkagi. Xedmeɣ, c'est l'histoire de l'immigration algérienne, seg wasmi d-tebda, armi d seg wass-nni i xeddmeɣ di radio. Taktabt tamezwarut ixdem-itt-id, tikti-agi tekka-d si tektabt-agi, ixdem-itt-id Ḥsen Zehrawi. D taktabt i d-yeffɣen tamezwarut, ixdem-itt Uzzayri, ɣef iɣriben izzayriyen i yettruḥun, donc, xedmeɣ une série d'émissions, mbeɛd ruḥeɣ ɣer, ttḥewwiseɣ, ufiɣ aṭas n tedwilin i xedmeɣ, ḥebseɣ en 1982, waqila, neɣ ma 81. Dɣa seg imar-nni, xlaṣ, teɣli-d di tmurt lehwel, après les années 90, ur zmireɣ ara ad uɣaleɣ. Uqbel aya txedmeḍ daɣen yiwet tedwilt, Muḥend Arezqi Ḥamir, ɣef tmura-agi n Tefriqt. Xedmeɣ une revue, non, aṭas, la, mačči yiwet, xedmeɣ, c'est vrai, xedmeɣ ɣef les pays africains, une série daɣen d'émissions, u xedmeɣ daɣen la revue de presse, la chaîne 3, Asmi d-nulfa tikkelt tamezwarut, nekk i s-tt-ixedmen. Anwa aseggas dagi? La, ma ẓriɣ belli les années 80. Tḥemmleḍ akk les synthèses-agi, tḥemmleḍ akk les analyses. Terreẓ uqerru. Imar tura yella internet bac ad d-tawiḍ iǧernanen-nnes acu d-yetteffɣen di l'Afrique. Di lweqt-nni yewɛer. Imar-nni, l'avantage sɛiɣ, imar nxeddmeɣ di l'Agence France Presse, di l'AFP, dagi di Lezzayer. Donc, anwa aseggas di l'AFP? Di l'AFP xedmeɣ, ula d ini kif kif, mi xedmeɣ aseggas, xedmeɣ 3 snin, 4 snin, mbeɛd. Yewɛer akk d yiwen, anda tebdiḍ, anda tfukeḍ. Voilà, atan lxedma iweɛren aṭas d win n l'agence. L'agence ur tetteffɣeḍ ara. Din kan. Din kan, ur zmireḍ ara, xaṭer ad tettrajuḍ acu ad d-iɣlin les communiqués, arma tufiḍ iman-ik d amɣar, acamar, aql-ik truḥeḍ ɣer lḥiǧ, ad d-tawiḍ lɛumra, ur tettfaqeḍ ara. Min yettxiḍin. Ur zmireḍ ara din. Asmi mi ḥebsen les reportages kan, dɣa d rewla. Ur zmireɣ ad qqimeɣ akka di lbiru nnhar kamel, kečč ad txezzreḍ lɣaci akka i d-xezzren, melmi ad d-iɣli communiqué, ad txedmeḍ. Donc, xedmeɣ, c'est vrai, une émission. Meɛna d lakul. Xedmeɣ akked Rezqi Ɛzuz daɣen, yiwet tikkelt di la chaîne, les chroniques. Xedmeɣ les chroniques-nni, une revue de presse daɣen, mais tagi yeshel, axaṭer xedmeɣ sur internet, u daɣen, puisque xedmeɣ akked imeddukal-iw aṭas d Ifriqiyen, n tmura n Ifriqiya, ttɛawanen-iyi, d win mu sawleɣ, as-iniɣ acu uǧernan i d-yetteffɣen dinna ɣer-wen yelha et tout, ay d-iceggeɛ isem-is, ay d-iceggeɛ le site-ines, donc, avec internet tura nezmer ad txedmeḍ une revue toutes les heures, mačči kan toutes les. Donc, voilà, amek, mbeɛd ruḥeɣ en 82, 1982, ḥebseɣ. C'est-à-dire, ur mrunjaɣ ara akked imɛellmen llan dinna di lweqt-nni di radio, dɣa ffɣeɣ. Kemmleɣ akked, kecmeɣ akked la BBC, dɣa seg imir aql-i ar ass-a akked la BBC, mazal ttkemmileɣ akked. Ɛedda lḥenni mḥant waman, ilemẓi yebɣa ad yunag i wakken ad inadi ɣef uɣrum. Urɛad d-ifuk wawal seg imi-s, tameṭṭut tenna-yas: "Yid-k ad dduɣ, ma ulac qqim yid-i, ugadeɣ ad ttruɣ ma qqimeɣ weḥd-i." Tkemmel tenna-yas: "Ma truḥeḍ weḥd-k, ul-iw yettḥebbir, ad yeqqim yehlek, izdeɣ-it lḥir, awi-yi yid-k, neɣ qqim ay axir." Nebda-d awal ihi ɣef lxedma-inek di la BBC, Muḥend Arezqi. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen n wawal, Zira, ɣef nnuba-agi, ha? Ad d-iniɣ nnuba-agi xedmeɣ si 2004, 2006, akked Gar Yefran, ad d-nesmekti, d tagmi d-slan ɣef Ayt Farida. Akka kan, ad d-ddmeɣ acennay neɣ tacennayt di lweqt-nni, ur d-heddreɣ ara ɣef ddunit-is netta, ɣef lḥayat-is, mi xezzreɣ d acu d-yenna deg wayen, ɣef acu yecna. Donc, d imi, neɣ alammi d l'analyse, voilà, ilaq ad teẓreḍ bnadem bac ad teẓreḍ acu, ayen cnan lɣaci. Mačči tḥuza-ten nihni, mačči d ayen i tt-iɛicen. Llan wigad yecnan ɣef lmizirya di lɣerba, netta leɛmer yeẓri lmizirya, lameɛna iwala wiyaḍ ḥkan-as-d ɣef wiyaḍ. Donc, c'est l'histoire s teqbaylit, ad tafeḍ l'histoire, l'immigration, ad tafeḍ di la chanson kabyle. Amek i tferneḍ icennayen akk i txedmeḍ, Muḥend Arezqi Ḥimer? Ur teshil ara daɣen. Xaṭer xedmeɣ aṭas di la chaîne 2 d'abord. Donc, ssneɣ-ten yiwen yiwen. Mačči d afran i hen-ferneɣ. Ttḥewwiseɣ ad ddmeɣ, llan kra ur ttwassen ara, Madani Ferḥat, asmi i d-wwiɣ, yenna-d yiwen utechnicien, yenna-d asmi i d-wwiɣ sɛiɣ une bibliothèque, une discothèque deg uxxam, nniɣ-as a weddi dagi i yella ɣer-wen, lukan tḥewwsem ad tafeḍ. Nniɣ-as dagi i yella et tout. Donc ttḥewwiseɣ. U nekk ssneɣ-ten, lliɣ akked Ben Muḥemmed, netta, nxeddem une série d'émissions kis, abeɛda di Remḍan akkagi, nḥemmel nxeddem di Remḍan akked Ben Muḥemmed. Nxeddem, nettawi-d tiqdimin-agi. Aṭas n tezlatin tiqdimin, llant ur tent-tessin ara Racid, Ben Muḥemmed i tent-id-ijebden, yuli-tent wadal, yuli-tent uɣebbar. Asmi yella yiwen dinna ixeddem mliḥ la discothèque-nni, t-yerḥem Rebbi, Ɛmer isem-is, yemmut. Ini-as, a weddi, asmi tebɣiḍ tuɣac tiqdimin, ruḥ ad tḥewṣeḍ di la cave-agi. Ad yelḥeq ar din, ad d-yeffeɣ syenni, yeččur d aɣebbar, ad s-tiniḍ d tamaṣut. Voilà, Lmulud i s-qqaren, Lmulud plutôt i s-qqaren, ad t-yerḥem Rebbi. Aṭas i ixedmen, iɛawnen la chaîne 2. Netta di lweqt-nni ur yezmir ara weḥd-s i yella, yenna-yas i Ben Muḥemmed, atan umkan, ruḥ awi-t-id. Donc, tuɣa ssneɣ aṭas, puisque ssneɣ akk icennayen-nni, soit selleɣ-asen, soit ssneɣ-ten akkagi directement, ɛaceɣ akked-sen, tebɛeɣ-ten, mi lliɣ xeddmeɣ di Lmuǧahed. يعطيك الصحة. Timitar, isem d wudem. Timitar, isem d wudem, nesla-d i tlawin d Deg Uẓru n Ṭhur. Deg Uẓru n Ṭhur. Kan ara t-id-nini. Ad s-tifk Rebbi ṣṣeḥḥa. D ayen i nessaram, nettsellim fell-asent i tagad merra yettcebbiḥen tirza-agi, mi ara d-teḥḍer tegnit deg useggas, u mazal lxir useggas-agi daɣen, yal aseggas ttuɣalent-d, ttilint di ttiɛad. Ad nkemmel kan awal kan akka, xaṭer qrib ad ɣ-d-iḥdef lweqt, qbel kan ad ɣ-yeǧǧ lweqt-agi, Muḥend Arezqi Ḥimer. Nebda-d awal ɣef la BBC, lxedma-k di la BBC tebdiḍ seg useggas-nni 82, ahat d amecwar ɣezzifen mliḥ, mliḥ. D win ɣezzifen akk i d-lḥiḍ di tɣamsa, u mazal-ik deg-s ar aseggas-a. Mazal-iyi. I tagi ɣer teqqimeḍ? Ussan-agi ɛeddan nexdem akka kan, ayen xedmen yiwet n tmeɣra akken di Dakar, di Dakar, Sénégal. Wasmi i iruḥ le service français, la BBC, ar Dakar. Xedmen tameɣra dinna, ssawlen-iyi-d, ssawlen-iyi iqdimen i xeddmen akked-sen. Ufiɣ-d iman-iw, nekk lliɣ akked yiwen, di sin nebda en 1982. Yiwen, c'est un Italien, iɛic di Maṣer. Donc, il est correspondant depuis 82, 1982. Nekkini dagi di Lezzayer depuis 1982. U mazal akka bda waḥed tihin slam d acu yeɛni. Mazal, mazal lxir bezzaf. Teɣzi n leɛmer-ik nessaram. Qqaren le métier-agi de journalisme ijebbed. Ilha, ilha. Ijebbed am ddkir. Lukan win t-iɛerḍen ur s-ittixir ara. Ur s-ittixir ara. Yeɛni ma yeḥbes uǧurnalist ad yexdem la mémoire-ines. Ur yezmir ad, win yeṭṭfen astilu xlaṣ. Iḥebbes ara. Iḥebbes ara, c'est fini. Astilu neɣ d awal? D awal, kif kif. Ula d awal. Yiwen waṭṭan. Nekkini d sin waṭṭan-nni yeṭṭfen, ih. Awal d yimru. Ad nuɣal ar yiwet, uqbel kan ad nsali Muḥend Arezqi Ḥimer, yiwen usenfar neɣ le projet i theggiḍ akka d tusawent, d unadi lqayen txeddmeḍ ɣef umezruy-agi n tɣamsa deg useggas n 1830 armi d 1962. Ayɣer d tallit-agi tferneḍ ahat uqbel kulci? Ayɣer daɣen d taɣamsa, Muḥend Arezqi Ḥimer? Axaṭer nettmeslay-d ɣef acu texdem Fransa dagi. Qqaren-d, ttarun-d, wigad yettarun amezruy, xedmen aya, xedmen aya. Yiwet akka teqqim weḥd-s, akka, nniɣ-as, i lukan bnadem ad ixẓer d acu d-nnan nihni s timad-nsen. D acu i d-mmeslayen nihni s timad-nsen. Donc, ruḥeɣ ḥewseɣ iǧernanen-nsen, bdiɣ ad ttḥewwiseɣ iǧernanen-nsen. Bdiɣ si 1830. Aǧernan amezwaru i d-yeffɣen isem-is L'Estafette d'Alger, dagi di Lezzayer. Yeffeɣ-d di Sidi Ferreǧ. Wagi d amezwaru. Ufiɣ belli qrib, yeɛni ayen d-jemɛeɣ tura nekkini, iǧernanen i d-xedmen Fransa, seg wasmi d-tekcem armi d asmi teffeɣ, nekk ssawḍeɣ qrib tura waḥed 600 uci. Dagi di Tizi Uzzu tteffɣen 17 iǧernanen. Dagi di Tizi Uzzu. Wigad yettwassnen, win yeṭṭfen aṭas, aṭas, isem-is Le Petit Kabyle. Yiwen nniḍen isem-is La Kabylie pittoresque. Yella yiwen isem-is Le Montagnard, yiwen Le Kabyle, aṭas i d-yetteffɣen. Di Bgayet tteffɣen-d daɣen aṭas. Di mkul taddart tteffɣen, di Tegzirt sɛan aǧernan. Tigzirt, isem-is Le Tigzirtois, yetteffeɣ-d, sɛiɣ un exemplaire-ines. Donc, xedmeɣ anadi-agi, nudaɣ, ufiɣ aṭas n yiǧernanen, u surtout ayen tebɛeɣ nekkini, mačči d acu ɣef d-xedmen iǧernanen-agi. D acu n ddur leɛben iǧernanen-agi kan di listiɛmar, axaṭer asmi d-tekcem Fransa, tekcem-d s tin n rrṣaṣ, s tin n lbarud, tekcem-d s tin n ddin, leḥqen-d anga kecmen ad bnun, ad xedmen lkazirna, ad xedmen une église à côté, une placette i ceṭṭḥen, la mairie, le bar, xẓer akk les petits villages-agi llan tura di tmurt n Lezzayer, ad tafeḍ akka i xedmen. Donc, sqedcen daɣen taɣamsa ccɣel baskriw. D'ailleurs, yiwen uǧernan, yenna-t-id, yenna-d iǧernan nniḍen i d-yessufɣen, iɣmisen i d-yessufɣen di lweqt-nni, yenna-yas ilaq ad nili ar tama di am lɛesker, ilaq ad newwet am lɛesker, i wakken ad d-nejmeɛ tamurt-agi yukelli gar ifassen-nneɣ. D ayagi yessawḍen, nniɣ-as ilaq ad ẓreɣ, ad d-iniɣ ilaq acu, hata wacu d-nnan iǧernanen-nsen di lweqt-nni. Donc, jemɛeɣ-d iǧernanen-agi, xedmeɣ fell-asen, xedmeɣ un documentaire fell-as, normalement, ad d-yeffeɣ tlata yeḥricen, 52 minutes, waḥed, ur ẓriɣ ara melmi ad d-yeffeɣ. Lumeɛna ifuk, ad d-yeffeɣ. Mbeɛd ad d-yeffeɣ daɣen d taktabt. D lḥaǧa yelhan, Muḥend Arezqi Ḥimer. Uqbel kan ad nefraq, nebɣa ad nefreq s yiwen usteqsi ɣef liḥala n tɣamsa seg wussan di tmurt n Lezzayer. Tamuɣli-k? Aba, ad d-iniɣ txuṣṣ ciṭ. Deg wacu txuṣṣ? Txuṣṣ di kullec. Ih, ulac akk. Non, txuṣṣ di kullec, ilaq bnadem tura ma k-qqaren, ulac la liberté d'expression, i tufiḍ yiwen, ma s-tefkiḍ yiwen la liberté, tafeḍ iɛedda i lḥudud akkin. Mačči deg wayen ilhan. Yeɛni xẓer acu iḍerrun di les télévisions, di les radios, deg winat, deg iǧernanen et tout. Ilaq bnadem ad yessiweḍ deg way, ilaq ad nessiweḍ ar yiwet n teswiɛt zik, ilaq ad d-nesban d acu i d-yenna flan. Flan, hata wacu d-yenna, ixdem une conférence de presse, neɣ immeccaw akked flan, hata wamek teḍra taluft. Mbeɛd ad ixdem le commentaire weḥd-s, l'éditorial weḥd-s. Ilaq ad nessiweḍ ar taluft-agi. Ilaq ad nessiweḍ deg yiwen tɣelṭeḍ, tregmeḍ-t-id, tɣelṭeḍ, ilaq ad s-teǧǧeḍ ad d-yerr awal. Am d-yaru tabrat, neɣ ay d-yaru tabrat, ad d-yini ayen akkenni i d-tenniḍ akken d lekdeb, hata wamek tella taluft. Donc, ilaq ad s-fkeɣ lḥeqq-is ad d-iǧaweb. Nekkni dagi, nxuṣ aṭas, mazal, mazal, mazal aṭas. Uqbel ad nemfaraq, Muḥend Arezqi Ḥimer, akken ad d-iniɣ d acu i k-d-ittakken annect-agi ifadden, ad k-ten-yeǧǧ Rebbi, bac ad tkemmleḍ deg umkan-agi neɣ deg ubrid-agi uneɣmas ass n wussan. D'abord, ḥemmleɣ yiwet n lḥaǧa nniḍen aṭas. D tagi i yi-ssawaḍen, ḥemmleɣ ad ssewweɣ. Ḥmed Umeɛziz yeẓra, ḥemmleɣ ad ssewweɣ, ḥemmleɣ ad xedmeɣ la cuisine. Donc, mi ččiɣ ṛwiɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Yeɛni ḥemmleɣ lxedma. Ur izmir ara bnadem ad ixdem. D acu ad txedmeḍ? Lukan ad qqimeɣ waqila 3 cchur, 4 cchur, akka ur xeddmeɣ ara, cukkeɣ ad mmteɣ. Ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara. Ilaq ad lḥuɣ, ilaq ad azzleɣ. D-iqqar iḥemmel ad yeḍs aṭas. Daɣen, ilaq bnadem, yessidiren ahat. Non, ilaq daɣen bnadem, il faut prendre la vie, des bons côtés aussi, llan wagad, llan wuguren, llan leɛtab, tella lmuta, tella lḥi. C'est vrai, mais il faut prendre, il faut profiter du maximum, ma yella lḥaǧa akken telha, ilaq bnadem ad tt-ifares aṭas. Kullec d afarsi. Siwa di lmakla ur ttfaras ara, neɣ ma ulac ad teɣliḍ. Par contre, di taḍsa, di ccḍiḥ, nekk kkateɣ ṭṭbel, ḥemmleɣ ad wteɣ ṭṭbel, ḥemmleɣ ad ssewweɣ, ḥemmleɣ, vraiment, ḥemmleɣ la cuisine. Yeɛni, lukan ur tbiɛeɣ ara le journalisme-agi, ad uɣaleɣ ad tebɛeɣ cuisinier. Ur ifut ara, ṣṣbeḥ s le journalisme. Tanemmirt i Muḥend Arezqi Ḥimer, tcebbeḥeḍ-aɣ-d le studio n Radio Tizi Uzzu. Neǧǧa-ken di lehna. Timlilit ar ddurt i d-iteddun, neɣ ass nniḍen ma yebɣa, ma nedder ur nemmut ara. Ncallah. Teɣzi n leɛmer kan i k-nessaram. Ad ken-neǧǧ akked ubruy-agi i d-yessekles dɣa akked Meqqran Ugawa d terbaɛt merra yellan yid-s. Remḍan inebgi n tmura. D inebgi ɣef tewwura. Remḍan aseɛd amerbuḥ.